Tini Kanchanpur 60 constituency ni bisingo khopjak Uttor Dosta ADC village ni Gurochandra Parani Chakma bosongni takhuk tei bukhuksong BJP CPIM yakarwi total 12 family ni 27 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Phaimanjakha EM Babaranjan Reang, Tipra CEC member borom gwnang Philip Reang, Block Committee President borom gwnang Uma Shankar Reang tei kubun adongrok. BJP akhe IPFT ni phainai chini takhurokno hambai yaphaio, akhe brangno khakchangma bai lasao chini Tipra Motha o brangpho Bubagrani thansani lamao phaimani bagwi. Aro bagwi tini o chwng bethai khakchangwi ma tongmo khe chini oro BC o khe chini Chakma takhurok tongo, brang chwng bai khe chini Maharaj ni netritwo o bini samung rokno naiwi brangpho khakchangwi phaimani bagwi. Boro total chini tini o 88 voters, 33 family ni. Khe abo jaga o BJP ni dui family, akhe CPM ni 31 family, aboni khe chini total 88 voters tini salo joining khe ha, aro brangno chwng khabai khubai lamsao, brangno khakchangma. Uttor Dosta Gurochandra Parattun mo nangan oide Janokko Chakma. Te ami ecche Raja Madat meeting-ot enei 33 poribar, 88 voter ami Raja Mada edu surrender gollong ecche. আপনি আগে কোন পার্টিতে ছিল? Age mui elunge CPM Uttor Dosta.